esimesena ja kõige kiiremad viimsena. Ratad käivad riiki ka veel. Ütleme nii, et... See 311. Ja see võib olla nüüd ikkagi juba number, mis on õige number. Nii et täna esimene 300 lõhki lööja Priit Vaikma 311 kilometrit tunnis. Mine välja. Ja et ärge jah, kes siin nüüd kaugume natuke elavad, ärge kohe tulnõrjest helistage, et ei põle mets. Lihtsalt Priit Vaikma natukene... Kaifib selle PP-ga mõnelist ja siit ta läheb ja nii! Ta liigub siiski! Aga liigub! Hellemad kõrvad on, et nüüd võivad kõrvad kinni panna. Eks ta siin startis natukene paarutab ka, kui ta ära läheb, et talle see kindlasti meeldib. Aga läheb 313. Numbrimärk jääb külge. Nii on, Dmitri Roškevič. Oi, ongi 301. Ilja parandab, 301. Nii, 313. 313 nimeti välja ja see on tänase päeva. Aga vahest tulevadki kõige paremad tulemused siis, kui sa oled natukene kartlik. Aga võtke nüüd kõik asjad välja, millega annab pildistada ja filmida ja tehke pilti ja filmiga. Auto läheb edasi siis etanooliga ja Raulil on siis ka mingi käimuvaski muutus toimunud, et ta peaks saama kõik 6 käiku lõpuks sisse ka. Ja läks ja ikkagi väga midagi rahulikult. No, ega see üks suure võimsa autoga tulebki algus rahulikult minna. Seal 152 jää pealt saab alles vajutama hakata. Et siin on logidest näha. 294 on poole maa peal. 294! Ja see on 800 meetrit. See on 800 meetrit. Poole maa peal 294. Ootame nüüd 351! Tuleb Raul Liidemanilt. See on kõvasti kiirem kui eelmisel aastal. Ja nüüd on seal korralik suitsupilm ka veel üleval. On tullut midagi. Nii et see annab lootust, et me näeme täna siit veel kiiremad. Eelmisel aastal jäi 345. Eelmise auto tulemus on jõu 274. Aga nüüd on Urmas meil raja peal ja tema kiirused on olnud ka väga-väga suured, et eelmise aasta sõitis ta 327. See näitab, et jõud on ja start oli ka ilus. Oi, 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 oi
selle raha peal 282 tuleb Urmas Kopperil ja selle mehe isiklik tuleb nüüd ära 329 oli ta parim. See oli poole 317! Ei ole võimalik veel anda! 317! Näita mida veljed suudavad! Võimas! Plus küll ei ole! Ja siit ta läheb! Ei saagi minema! Ja just sellepärast me olemegi öelnud publikule, et meil on piirde. Peate olema selle taga. Ja ikka jätkuvalt vivab ja sellel autol on omujõude 1000+, nii et kujutage ise ette, mis moodi seda tagapeolist siis ohjata on. 308 poole maa peal! Mida ekski! 362 on hetkel see, tuleb rohkem. 394! 394, võtke välja! Ivo on sõitnud ka enda. Hästi Ivo! Ivo tahtis Aleksandrit järgi teha, läks peagi sama tele. Mäletab, mis oli aastat. Teine kõik oli päris lüüki, järelikult jõudu on. Ja et... Oi! 315! Karl Martel Karlsson! 315! Karl Martel Karlsson! 307 sõidab praegu meil. 307 tuleb siit ka veel! Siin läks midagi nüüd lahti. Ja... 308 kuidagi äkki jaksis kartma. Siit oli natuke näha, et vist läks pärast 180 meetrit. Kas kergelt viibama või midagi, et turvaauto läks ka korraks järgi, nägi seda sama, mida meie nägime siit, et juuda lasi siis hetkeks maha. 327, parandas 5 kilometrit oma tulemust. Leidis raja üles 332! Sellega väga palju juurde ei võta. No 300 klubist on parandanud siis Alar Saak 332 ja tegi 315 seda. Isegi! Ja 315! 315! David Ikerberg 315! 329! 329! Anti Kevvai 329! 319! Parandab peldi, et... 319! Taas isiklik rekord! Tõestas, et see aeg oli õige, mis ta sõitis. 332 tuleb! 332, täpselt sama, mis... Mis esimeses voorus. Ja nüüd... Põhimõtteliselt kiiret autot.
Sealt võib tulla veel teisel poolel väga palju. Ennem tuli ja nüüd vaatame, mis sealt tuleb. 402 võetakse välja! 402 võetakse välja! Aleksander Lõhk ja meie silmad on seda näinud! Maailmameister sündis uuesti! Sina annab piibu ja mina annab brillid ja täna läheb peoks! Eesti rekord enne tänast 362 ja nüüd siis 402! Natuke korda võib-olla või ei korda ja siis punagi 402. See on see number hakkas neljaga veel. Neljaga. Ei vaata enam siin 200 miili klubi. Nüüd hakkab meil siin 250 miili klubi vaata sisse. Läheb kilometrit peale vaata 400 klubi. Oi. Kaks aastat veel ja 400 koida. No nii. Teeme pildi ära, pange ilusti need diplomid maha sinna ja näidake, et sampus lendab. Täna on ikkagi juubelivõistlus. Ma muidu lähen võtan ise ühe sampuse. Ei, see on sinu õnn täna pritsida. Esikoht on kõige kiirem, nagu näeb. Kalla kae vahele! Kalla! 5 plus. Algus ei saa vedama, lõpus pidama, nii see ikka käib, aga ma ei pea. Ei ole midagi, meil on ka. Meil oli ka pikk päev. Sa võid kodus endale ise sampus osta, aga see ei jäta siia. Elu ei hakka enam 300 juures, nüüd hakkab 400. Ja pritsimine alaku! Aleksander, tule siia! Ütle paar sõna mikrofoni, mis tunnen? Ma olen õnnelik. Olen, meie oleme ka õnnelikud. Kas auto on terve? Jaa! Väga hea, järgmine aasta uuesti! Väga hea, auto on terve, järgmine aasta uuesti!